Akhona amandla. Akhona amandla. Asegazini. Asegazini. Lika. Jesu. Uyamenywa muntu omusha. Akhona amandla. Akekho umuntu omusha lona Jesu lowehlulekako. Emandla ophila kungcwele asegazini likaJesu. Emandla ophila impilo yokukhanya umusha akuJesu. Lesimemo singeke sajika simile. Lesimemo ulenhlanhla wena umemo usesemncane. Kuthiwe sondzela. Tomukele amandla. Letinto letawuhlula abangani bakhona ngeke takwehlula. Ngoba umukele Jesu njengenkosi nemsindzisi. Yacela baba emlabeni yasithandazela mkhulu. Egameni likaJesu. Kunetinto letingeke tikwehlule nawe kuJesu. Tawuphele i-appetite ekuthanda live. Uyawumangala ukuthi kuyangani. Nasi simile siyamangala. Ngoba sasingati ukuthi kungenteka. Muntu lomusha yeke lesinkwa sititela. Sasingati. Sabuke ukuthi kungenteka kanjani. Kwathiwa kuyenteka kaJesu. Yacela mkhulu utawuthandaza. Yacela mkhulu utawuthandaza. Kunabantu labasha labala. Badla tinkosi lethile bangadidli. Badla ngesibisi. Yini inkokhelo yini inzuzo? Yekudla letinto lokudlala. Haleluya. Uyamenywa. Akhona amandla. Akhona amandla. Asegazini. Akhona amandla. Akhona amandla asegazini likaJesu. Ngeke ngakhona mina ngingedwa kuhamba kule ndlela, kodwa kudingakala amandla asegazini likaJesu. Khona into yedwa longathi ngeke mina ngikhone kutigcina ngihlanzekile ngaphandle kwale mandla lakuJesu Kristu. Ente ngithandaze kanye nawe ngoba kunetinto longatikhona wena, kunetinto loneke watikhona. Uma lemandla lasegazini likaJesu angekho kuwe, kukhona into yethu longathi ekuseni Nkosi fundzise kahle. Bengithi ngime endaweni lekahle kodwa sengiyatibona ukuthi. Kukhona la ngeke ngendlule khona, ngicela mangifika khona bese uyangithwala, uya phambili uthandaze kanye nami, ithuba lisengikavaleki. Kwamine nami ngiyawadzinga le mandla, ngoba kunetinto lengisaya kuto lengingeke ngikhone kufike ngendlule kuto ngingenawo le mandla. Emandla hamba aphele endleleni. Kukhona la sihambe sanqoba khona, kodwa kukhona la sihambe sahluleka khona. Uma sithi sibuka emuva, asathi ukuthi sawena njani la, ngoba kwaba khona emandla lapha efika abese yasithwala khona. Into ngathi ekuseni ngiyawadzinga le mandla, ngiyakudzinga lokungcwele lokwenteka kuDavid, lokwenteka kuJoseph. Sengiyawuthandaza, sengiyawuthandaza, singavala emehlo. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu lophilayo, uNkulunkulu wezikhathi. Sikho sikhathi Baba lesifika kuwe sikwehlule, ngoba tikhathi tidalwe nguwe. Nayo impilo yethu ekuseni Baba usasifundisa ngelivi lakho, nemntwanakho inceku yakho imile ukhuluma ngayo phakathi kwethu, sihleli phansi.